Halleluiah. Halleluiah. Bangmah om nai lo, amah bek om laitaka piang hen cih tawh na lamdang a bawl Topa in ah tuni-in ah eite lakah na lamdang a bawl nuam Topa hi. Halleluiah. Eite muh a a bawl nuam bek hi lo a, ei tungtawna na lamdang a piangsak nuam Topa hi lai. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut beng na pahtawi khawm ziazia lai ni. Halleluiah. Ina, a masa in ah Topa min phat masa ing. Ina, hih hun a dingin hong vaihawmsak siate hi zongin ah, u le naute hi zongin ah, a kuamah ciat hih lai muna mi siangthote khempeuh lungdamna le zahtakna masa in ah ngen nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tutung pen hun a thu pen line tung hong pan ahi zongin ah i zak tam mahmah in ah, ahi zongin ah tuni bang deihsak hiam cih leh Topa kiang pana kipsakna. Halleluiah. Bang hiam cih leh, bang khansak hiam cih leh, pawlkhatte pen i ngak sawt ta, na kingah thei lo. Topa in tuni-in ah ama hoihna na lamdang musak nuam. Halleluiah. Damna i ngakngak, Topa in tuni-in ah ama damna musak nuam. Halleluiah. Pawlkhatte a dingin ah biakinn a paipai hangah a kha sung lamah khantohna amah le amah khansa lo. Tua ciangah pawlkhatte bang pen hansau mah maw, a paipai zong om kha ding. Ahi hang tuni-in ah Topa in a lamdang suahtakna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tungtawnin ah Topa in i nuntakna lamdang musak nuam Topa hi. Gupngah i kitelna tungtawna na lamdang a bawl nuam Topa hi ve. Halleluiah. Khatvei dingto in ah maw, Topa tungah, bang hiam cih leh, a hun cing ciang hong piang ding ci-in ah khatvei ciang en ngaihsun kha hi hang. A hun cing ciang hong piang ding hi mah napi-in ah, ahi hang Pasian tate pen Abraham in ah thupha khat a ngah theih nanga Melkhizedek tawh kipna a om ciang bek kipanpan ahi ve. Mosi in makai a sep theih nanga gam sungah khedap suah a Pasian tawh kizom a kipsakna om ciang a maban ding khat hong piang thei pan ahi ve. Jacob in ah a min kikhel a, ama sung pan minam lian 12 a piang theih nang, zingsang khuavak ma gam sungah vantungmi tawh a kilaina pana kipsakna. Pasian tate pen a hun cing ciangah a ngah hi lo in ah, Pasian i kipsakna om ciangah tua pana hong piang hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khatvei phatna kihong ziazia Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Tuni-in ah tua dingin ah a diakdiak in ah Malaysia tungin ah ei le ei khangto a kisa lo, ahih kei leh maban khat ding a kisate, Pasian thu sungah kikhawmkhawm napi-in ah suahtakna taktak ngah thei lo, tuan lo. Ahih kei leh khamuanna taktak ngah thei tuan lo. Innkuan sungah haksatna, buaina, tuate Topa in tuni-in ah suahtakna dia kipsakna hong neisak nuam hi. Halleluiah. Khatvei vei na kihong in ah tua dingin ah thungetna, lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Topa, tuni na bawlsa ni siangthote hangin ah lungdam thu kong ko hi. Kha Siangtho aw, hih lai munah nangmah kipaksak inla, tuni na bawl ding na lamdangte ka muak uh hi. Na bawl ding na lamdangte ka muak ngiat uh hi. Kha Siangtho, hih munah nangman hih munah khauhtakin ah na hong sem ngiat ta in. Suakta takin na hong sem ngiat ta in. Kum tampi ka ngakngakte, hunte khengval ta inteh ci-a ka ngakngakte, tuni-in ah Topa nangman a thakin hong musak in, lungdam thu kong ko hi. Gupngah kitel nai lo, khamuanna a nei nai lo na tate om leh, tuni-in ama dingin kha sung suahtak ni hisak ngiat ta in. Damna a ngak na tate tungah a dam ni hisak ngiat ta in. Leibat tawh kipelh zo lo, leibat den omte Topa tuni leibatna pan suahtak ni hisak ngiat ta in. Amau le amau mabing kisa in ah, Malaysia ka hun bei ding maw ci-a lamet bei na tate, tuni-in lamthak na bawlsak ni hisak ngiat ta in. Nangma hopihna aw teng zasak ngiat ta in. Kha Siangtho nangman na tate tua suakta takin na hong sem a, hunte sungah nangman makaih ding deih in, Jesu Khrist min suang kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh, tu kik ni. Tulai Kawlgam pen i theih mah bangin ah, hih lai kong pai nunung 2022 July kha panin ah tun kum khat le langval zawh ciangah Malaysia ang pai thei. Tua sung teng Kawlgam ah zong buaina a tam hang sep ding Pasian thupha tawh tam mahmah. Dongtuak, haksa, huh zawh zahzah huhna tawh, hi ta leh tunai kong pai ma deuh December kha bang pen Kawlpi pen mioh teng ding cih vai tawh pen a diakdiak a pitek putek uhamte bang pen lau thei mahmah in ah, a lauh loh nang a, bang hang a lauh huai lo cih dan a ngen kul uh ahi ve. A tai nading la thei tuan lo. A nge a mi a taitai a muh ciang a koi a tai ding cih thei tuan lo maw. Tua dan a om in ah tuate pawl hon khat, tua a piang leh zong tua mun a piang ding, ei kiang pen hong naih lo ding cih dan a maw, a lauh thotho nang a ka ngen tak ciang a pawlkhatte bang tua tawh tampi tak a lungnuam hi in ah, tua mah bang a a thau ging tawh, a lauh huai thu teng tawh a sih lawh pawlkhat zong line tungah i muh loh hang a om ahi ve. Hi in ah Kawlpi khawng bang pen cih dan hun sungah Topan ei teng kimusak in ah, kei bel a galtai cih hi sam lo. Hi in ah a hun cingciang Kawlpi mah a gal sung mah a kicah kik ding a, Topa hong koihna mah ah, hong omsakna mah, Pasian na mah a kisem kik, a kizom kik ding hi ci-in ah ngen nuam ing. Hi in ah bang hiam cih leh Pasian i hong koihna mun ah citaktak a i om pen Pasian a lungdam ahi ve. Halleluiah. Talent 10 a piak om, 50 a piak om, 100 a piak om. 10 a ngahten tua 10 tungtawn ah a met bawl a leh Pasian a lungdam hi lel. 100 a ngahten zong 100 tawh a met bawl leh Pasian a lungdam a. Tua kei 100 ngah lo ci-a i phunphun a leh Pasian a lungdam lo hi lel. Ni khat ni ciang i ngah ding thaman, 100 a met bawl i thaman tawh 10 a met bawl i thaman i ngah ding pen vanah a kibang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khat le khut beng na pahtawi khawm ziazia lai ni. Hi in ah 2015 tuicin, tuikhan a kipat a kipan pen hih dan a dongtuak khawng a kisap ciang a, sangnaupangte tawh ko sum kikaikhawm in ah tua dan a huhna khawng a kibawl zel. Tun Covid lai bang pen ko veng ah ken makai sem in ah, mi vak ngam lo hi ta leh, khuasung ah Pirota lam hi ta leh, Kawlpi khuasung hi ta leh, vak in ah cinate va huh va en. Tua ciang a khamtung lam a ding a a kisap oxygen bung, oxygen set cih khawng tak a kivaihawmsak cih dan hi in ah. Tun bang ciah leng pen sep ding hon khat om in ah, kivak kiciah thei hi leh pen sep ding pen galtaite, dongtuak mi hamsa tam mahmah in ah, huh ding, panpih ding, neihsa, a mo zat ding, nek ding, hawm ding cih bang pen sep ding pen tam mahmah. A yang tu laitak pen tua dan a sem mang leng pen mipi thautawite in zong hong telkhial ding, galkap tawh kipawl hong ci ding maw. A galkapte in zong nang bang semsem ci-a hong kihih ding cih laitak leh, Khampat lam a teng a kipan pen ko khia sang naupang ding zong om zo nawn lo cih teng tawh, tua dan teng tawh hih lam hong tung thei pak hi in ah, Pasian thupha tawh kal nih, kal nih dektak hun ngah, ni 12 khawng hun ngah, ni 15 January ciang na ciah kik ding in ah, a kik ah, tua zawh ciang Thai ah Sia David Lahte in ah hih Asia gambup maw, Asia gam tuamtuam pan a conference bawl in ah tua zong conference va sim thei ding cih dang hi in ah, tua zawh ciang Kawlpi ah ciah kik ding in ah, gal laksa lang mah ah, Pasian in koihna mah om kik ding ci hi in. Tu kikal sung teng in ah Pasian i thupha hong piak maw, tawmcik mana hong lak nuam ing ei, kam a i gengen sang, mana tawm lak nuam pak ing. Hi in ah, i nasep khopna, i mapang khopna hi in ah, hih pen Duwin Chaung ah ka inn la hi in ah, Pasian in inn mun, hih lise chause kuat pen kuat li a kizom maw, kuat li a kizom hi in ah, tua sungah hih Covid sungah Pasian lamsak hi mawk e, hih building pi pen maw, a nungah building pi hi in ah, Calvary Life Ministry cih min tawh ministry kipan in ah, tua tabet awp siat tin tan Pasian thupha tawh tu sung teng mah ah toh li man maw, toh li man in ah, ya, lai ah siate le sang naupangte cih dan in ah, kei bel hih a nawl pen ah maw, na muh kei khak ua le cia, hih sang naupangte hih hall sung maw hi in ah, computer tawh cih dan, computer zong khan ah sen pah. Ina hih pen tawm ngen pak leng maw. Nidang peka kei a bel Pasian nasem lah kici thei, sipuai tama zong lah kici thei. Hi se ai ve. Pasian nasem ka kibatna pen hih tentan ka piakna pan kei a pen sayin kaing khawng tentan hilh ina ka hilh kawmkawm a. Hih Easter Sunday, Christmas cih tawh a kituak ciang sakna bangte tungah tua amah Kawl zong tam ahih cianga maw, tawmtawm Jesu thu meihsetna pana Pasian nasepna ka kipan hi se ai ve kei a pen. Tua pana pawlpite na sumzek dan khawng tentan piaksak, tua tungtawna hun hong zang cih dana tua teng tawh Pasian i nasepna a lutlut hi na. Tu dun tua Pasian nasepna zong pen midangte i sep lohna lampang pana maw, ma panga a sem hi na. Hih i Khristian nuntakna khat ka et tak cianga pen ei mite pen a tamzaw gupna thu bekbek ah tam kipei ina, gupna i a zom khat maw, tua lam pen kitawm ai ve. Tua hi cianga ei pen gupna tawh kisai pen kiselsel kinialnial ina. Ka ngaihsut tak cianga zong pen kem khawng i bawl cianga ni nih ni thum khawng hi na. Tun Kawlgam pana a khangten thei ding. Tan lang pan tan 10 sang kikah. Tan 10 pana tekado kum 4 bang kah. Kum 14, kum 15 bang sang i kah hanga ken bang sem ding kiam cih ngimna na leng kinei thei zo lo. Ai ve. A Mangpau a ngen ni ci leng tan lang pana ABCD kisin. Mangpau pen kum 10 val kisin ina a Mangpau thei tuan lo. Tua ciang ei ni thum khawng kem i kah tawh kha sungah khauh pai vava ding cih pen piang thei taktak lo ai ve. Tua hi cianga a Lai Siangtho sang kah ding ci leng la kum 3 kum 4 cianga pawlkhat tenah Pasian nasem ding ahi lo tenah ngap lo leuleu. A hianga Pasian thu pen kician taka sin thei ding cihna kha khat sung hi, tabet a phit dina pen kha khat hi na. A dang pilna pen kei course ahi financial freedom tawh computer tentan music, tua teng thuah. Tua cianga an wan meh wan dan hi se ve. Tua dong pen a siamte mah sam maw. A mawkmawk a hi a sial mina a wan theite pawl hi lo. Ei bang tan 3 a kipan inn nasep a veka siam kai ve. Ka tan 3 a. Bang ciang ka nuai-a nau li nei kei cianga tua teng a suak laitak ei ciang inn ah kei inn nupi. Ka nu pen zato a nau suak. Besan ka wansak leh a pualam min a sung min nai lo hi sa. Tua dan a zong wan thei. Tua cianga a hianga ka neu lai pen hamsa sa mahmah, bang ciang inn nasep khempeuh vok kikhawi, wan la lianpi kinei ei cianga inn nasep pen ning cih taka ning. Vok an sat, vok an pia, vok ek siak, singten, puantui buak, hi den, inn sung min phiat, an wan. Ei cianga sang khak leh pen nuya ti ciang payet pen i khai ciang zuak hi sai ve. Na inn nasep nop loh mana. Tua ciang zong si nuam maw, si nuam ina. Lawmte na hih puta si ne leng si thei a cih khempeuh ne sin ina bangmah ci lo. Gil zong na lo. Bang hiam cih leh inn nasep tam lua i cianga ina cih dan hin a hianga ka gol cianga pen lam khatah koi koi ah ka tung zonga kei bek ka om zonga mi lak ka tung zonga pen kei puan sawp thei, kei ading an wan thei hina tampitak lemtum mahmah. Tua dan ka muh tak ciang pen tuhuna khangno pawlkhat tenah a dekdek nungakte bang nungak tah an wan thei lo ciang zong na om e maw. Ina ei lamah om le na kisuang kei un la. Kawlpi a cia ya ka sangah tentan kah ding bel hi lo maw, a kisap le yang hong sak ding hi sa. Ina tua i cianga an wan, an lim, meh lim wan dan hong zong kihilh ina a diakdiak hi gupna thu zong pen bang hanga ei mi mawh cih i kitel mateng pen tua i mawhna a siang dan hong pen kithei lo ai ve. Tua ciang gupna thu zong pen hih Pasian pen bang, Pasian pana vantungmi a pianna tua pana panto ina Kha Siangtho dongah lutpih. Ina hih ong kah khangnote pen a piangthak lote na piangthakna ngah. Ka ngimna zong pen tua mah nambat khatah piangthak ding, Pasian dongah sung kip ding ina naupang khat amah le amah an ne thei, amah le amah lam pai thei cih ciang dongah kha sungah tua dinga ka ngimna hi cinah Pasian thupha tawh Pasian ina toh li siset ong zawhpih. Hih pen pawlkhat tenah Kawlgam khawngah hih dan ministry sem leng pen sponsor hong a nei ding sa ina sponsor om lo ina a sponsor pen Pasian mah. Halleluiah. Ina tua ka sep tua hih theihna dia Pasian in ah kei sipuai sengkai tintan sang pia hi lel. Tua ding a. Tua ciang leitungah i nuntakna pen Pasian in ah sum hong piak pen amah tawh zangkhawm dingah hong piak hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin min hong dong leh tua dan khawng a kipan ahih ciangin sum a kisam hiam cih leh kisam lo. Maw, na kisam hiam cih nong dot a leh kisam lo hi lel. Pasian kei hong sik ding. Maw, nang zong thupha hong pia thei Pasian in kei zong thupha hong pia ding. Ahi hangin hih na zang uh cih leh a kizang ding hi lel. Kisam hiam cih leh kisam lo cih dan in ah, hun khuahunte hoih leh, tukum sungah zong a zom kizom kik ding ci-in ah tua ngen nuam pak in ah, man next tawmcik pai ni maw. Hih ka uang sung maw, hih ka uang sung. Tua lai, ka inn la hi, Lai Siangtho sang uang sung la hi pah. Building nih om, hih pen a building khat, deng a pen ua lam a building. Hih a pen building thak maw. A nuai ah pen khan guk khawng om in ah, ekbuk pen guk mah om pah. Hi se. Maw, ekbuk zong guk tak om. A tung pen hall pi hi in ah, laisinna ci-in ah. Covid sung hong bang, gamvai a kipat hong bang pen camp thum vei bang bawl veng teng tawh maw, camp hong tua bawl in ah nuam mahmah. Okay, next ah. Hi na, tangval nawn lo cihna maw. Hi na, tuk nungkum April kha ni 1 ni hi na maw, min hong up loh theihtheih nading a April Fool ni a bawl maw. Min zong April Fool sa hi na. Tua ciang no zong April kha ni 1 ni hong na sawm kei vo maw. Lungdam ei le, na khaksak lo le. Na Pasian in ah, lamet lohpi maw, deng a i cih mah bang a, deng a thu nget pen bang hiam cih leh, kei bang pen hih zi tawh kisai pen a neih sawm nawn lo hi na, om khin. Ka khensatna pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho sangah hoihtak sem ding. Ka kum 45 dong bek leitungah nungta ding hi sa, plan bawl khin ta. Tua sung Pasian na deihtak sem ding. Tua ciang hih sang pen Pasian nasem ding a hoih, a muanhuaite ap ding, a mo na zom ding. Leitungah Pasian in ah lungkim, kei nasep Pasian lungkim mahmah ding, tua ciang kei cidam siset thahat lai-a van a ciah ding hi sa ve kei a pen. Amah Jesu zong pen maw, plan siam mahmah hi ve. A ciah kum 30 cih pen thahat laitak. Tua thahat laitak mah hi na. Tua val leh pen mah mihing a hong piang ei cianga ci le sa deihna zong hong lut ahi ve. Tua pen them hong kheng leh pen lim nawn lo. Tua hi cianga Jesu zong pen a plan khat hoih mahmah. A kum 30 ciang pen a inn makaih zo in ah a pa om nawn lo ei cianga, a naute zong pen hong khang ta. Tua a kum 30 liana pen ama i inn tavuan a lak teng pen a nau in zong luah thei ta ei cianga. Tua ciang amah kum 3 sung zong kum 3 bek sem. Tua kum 3 sunga 12 hoihtaka kician a teel in ah, tua teng tawh pen tu dong leitung bup hong vat mai hi se ve. Halleluiah. Halleluiah. Cih dan hi ta mah leh Pasian in ah lamet bei khit zawh cianga ka ngei-ah hong puak lengleng hi mawk hi. Halleluiah. Ka tentan ah toh nih hong kah hi se ve. Toh nih hong kah, tua pana bang le bang le cia a kila. Khatvei khut beng cia na vo, tangval pawl, nungak pawl. Na, tua cianga tuni tukum sungin ah a diakdiakna bang Pasian in ah bang hih kum thaka bang bulphuhsak hiam cih leh, khang kizom thupha pulak ding thu Pasian deihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei mite pen ka et tak cianga pen phiatlan tam mahmah, phiatlan bek kideih e. Sipuai sem ding, ina bangzah ngah ding hi pah maw ve maw. Ina bangzah met ding cih tawh tu le tu a tampi deih. Tentan bang pen Zangkong Manlei ah ka kah lai-a kha 6, kha 6 ka sin pen ken Kawlpi ah ni khat a nai tampi tawh kha 2 hilh ka hi ve. Zangkong Manlei ah kah leh kha 6 a sawt ding pen Kawlpi ah kah ciang kha 2 sawt. Tua pen kha 1 a man zo lo ding maw ci hong dek lailai maw ei mite. Kha 1 hi lo, ni khat a zong hilh thei, a hiang nang le siam, nang siam lo ding ka ci ahi ve. Ni khat ah zong a vek a hong hilhsak thei. A iang nang bangmah thei lo ding. Tua mah banga Pasian nasepna khawngah zong hih ding na lawhcing pak vava ding cia kideih. Ei a pen hih pak ding cih tawh inah a yi paw a kibuai ahi ve. A yi ci khat pen kisem kha lo. Tua hi cianga thu i nget cianga zong pen tu laitaka i piahtana ding beka thu kingen. Tu laitaka i piahtana bei leh ki-ut e. A ianga hih a piahtana bang hanga hong piang cih pen kingaihsun lo, kiphisin sawm lo. Tua ciah singkung bang hileh pen en hong selkhia a hiang bekbek kisatsat. A ianga a zung om lai cianga pen hong selsel e. Tua ciah en pen thu i nget tak, Pasian maipha i zong cih tak cianga tun bang maw kithei mahmah. Na heh kei unla. Pawlkhat bang Kawlpi ah i om lai, Kawlgam ah i om lai khawng tua za Pasian maipha kizong kha lo ding. Tu laitak zong. Tun pawlkhat hiah zong in US khawng tung leh na zong nawn lo leuleu e. Tua hi cianga i thunget pen tu laitaka sum i deih, tu laitaka nasep nei lo i cia thu ngen bek, i kisap huna thu ngen bek i hi a leh khang kizom thupha kingah thei lo. Ei a pen i haksat cianga Pasian zong ding. Tua ciah ei mite in formula khat kinei ahi ve. Ken bel khialsa mahmah. Mizawngte, daipamte, kuamah i deih lohte bek pen Pasian in it hi ci hi. Ei hoihtak na ciamteh vo maw? US a tung dingte na, US na tun uh a leh mizawng daipam, homeless na tam mahmah ding hi. Iang tuate Pasian in maipha na pia tuan lo ding hi, na lamsang tuan lo ding. Tua leh en bang hanga lungsim kitamzana thu i nget ciang Pasian in dawng hiam cih leh, en lungsim khempeuh pen bangmah i neih loh, lamet i bei ciang mah en pia pan e. Pasian i deih pen nop i sak laitak zonga lungsim khempeuh i piak ding ahi ve. Tua cianga Pasian in pen na haksat mana, na zawng mana, lamet na bei mana, na thunget hong dawng hi lo na, na lungsim na piak mana hong dawng ei cianga, na neihsak laitak, nop na sak laitak, na cidam laitak, sum na hauh laitaka pia lecin zong hong sang veve Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga ei a pen sum i neih cianga Pasian kimangngilh. Tua hanga hih financial freedom thu ka ngenna pen ka ngen mahmah, ka theih mahmah khat pen bang hiam cih leh, en pen tua dan khata formula kila inah, tua cianga i mai-a a hau masasa zong pen biakinn tung nawn lo cih khawng ki-um pahpah. I neih cianga Pasian tawh kigamla, tua pen nuai-a tenah a dangten hong muh ciang, aw, hauhna, hau leng Pasian tawh kigamla cih dan khata formula kipai ahi ve. A iang hau tektek ding, Pasian it tektek ding. Halleluiah. Tun Mali ah om, cycle hong nei ding ci ni, mawtaw hong nei ding. Na neih a leh biakinn tung pahpah zaw ding e. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga nidanga Lai Siangtho sungah mi nam nih om ahi ve. Pasian i teeltuam Israel cia mi om inah, a tua lo midang Gentile cia om ahi ve. Abraham hun lai peka Pasian i a zat kamsang lah hi, kumpi lah hi, Melkhizedek om ahi ve. A iang tua Melkhizedek tungtawna khang kizom thupha pai lo. Abraham pana khang kizom thupha pai. Bang hang hiam cih leh Abraham pen hong pai in ci-a a sap pen ama i omna a pa inn Ur khua pana a paikhiat laitaka lamet bei ei cianga a pai hi peuhmah lo. A pa pen tua laitak kumpi huang sungah ulian khat hi inah, hau mahmah hi ve. Neihsa lamsa zong hau. Tua ciangah Piancil 14, a neu 14na na sim leu cin, Abraham inah ama i kopai galkap nei, kopai galkap nei, khua khat a simsak pak dinga, a sawltangzang dinga 300 val nei. Sawltangzang bekbek 300 val nei ahi ve. Tua pen koi pan ngah? A pan a nasepna pan, ka tapa, kei kiang pana paikhia taktak ding hi leh ci-a a piak gam na hi ding ahi ve. Cihnopna, ei ngaihsut dana pen ama pen a zi tawh, amah tawh, Isaac tawh amau teng thum pen Canaan pai sek, Egypt ciah sek a kileleh hi peuhmah lo. Galkap lomtang, sal lomtang tawh hauh cih taka hau a, a kilehleh ahi ve. Lamet bei a, Pasian lahna khua a pai hi lo a, a pa i za luah thei ding hi napi in ah, tua hauhna teng, tua nopsakna teng a nusiat ngam tak ciang a, khang kizom thupha hong piang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua pen khang kizom thupha ding in ah, a lepcin in ah tuni i kikupnop thu pen bang hiam cih leh, i khanggui kikhel a, ei tungtawn pan a na lamdang, miracle a piang theih nading pen Jesu itna khahkhia ding. Halleluiah. Ci vo le, Jesu itna khahkhia ding. Korin masa lian 13, a neu 13na. Korin masa lian 13, a neu 13na. Tulaitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thu lian pen ahi hi. A neu 4 pan 8na. Korin masa lian 13, a neu 4 pan 8na. Itna neite a lungduai-in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo hi. Upna lenna lungduai takin a mawhna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilhsiamna a om thei hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theihsiamte a om hangin bei dinga, thutheihsiamna a om hangin maimang ding hi. Simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Mihingte pen i khialh a leh tua i khialhna pen hong kigen ding hi mah. Tua pen a man ahi ve. Ahi hangah i khialh lohpi pen hong kimawhsak leh pen tong pian leng maw, phisian leng kingah. Tua pen leitung vai. Ahi hangah ei man khial lo napi inah mawhteh khialteh ci-a hong kikosak, hong kisimmawh laitaka i hih lohna, i manna lak ding maw, ahih kei leh hong cih mah banga thuak ding maw cih kiteel ahi ve. Leitung mite le leitung dana phisian leng kingah. Ahi hangah Jesu dan pen tua dan hi lo. I panglang khan let leh bang ci ding? I dawh ngeina leh panglang khan men, hong sat lai ve, hong sat lai ve. Tua hi cianga hih leitung mite dana phisian leng kingah. Ahi hang Jesu dana phisian ding cih pen Jesu neih lo a kingah lo ahi ve. Halleluiah. Hansawng, mi yophala, ahih kei leh a kineih Khristian nuntakna tawh kingah ngei lo. Nei lo, i neih lohpi khat pen kilakkhia thei lo ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah a masa penpen nambat khatah Jesu i neih leh bek tua Jesu itna kikhahkhia thei pan. Tua leh i neih a leh man maw cih leh, i neih peuhpeuh in zong a khahkhia thei lo. A khah nuam ten bek a khah, hanciam a kikhah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Sum na neih mana a pia thei hi lo na hi ve. Piaknopna om cianga khitui luanga khai a kituh hi zaw hi ve. Tua mah banga itna khah cih zong pen Jesu a nei khempeuh a khah hi lo a, a khah nuamten hanciam ci vo le bang hi. Hanciam ahi ve. Na khat teitei ah breakthrough cih thupha muh khat i ngah dinga i ngah nop a le pen hanciam lo a kingah ngei lo. Tua hi cianga na pang langkhat hong kisat leh a langkhat dawh in cih tak cianga tua khat bekin ah a lang nih ah hong tum ding cihna hi lo. Mi khat in ah hong gensiat a leh amah bek hi lo, a sanggamnu a sanggampa zong nang hong gensia lai ding. Tua hun ciang zong thuak veve in cihna ahi ve. Halleluiah. Tua hun ciang Jesu itna na khah khizo diam cih khat. Ka nuntakna ka sang nasepna pen Kawlpi khua laizang hi-in ah Buddha ngei. Ka innveng nu pen pitek hi-in ah Khalkha lam nan hi-in ah gilo mahmah hi ve. Kum 60 val ta maw, gilo mahmah. Vankham hong sem hi lai, kiman, kum 60 val maw. A nasia mahmah, cycle hong hawl vava hi, kum 60 val maw. Nasia mahmah. La gilo mahmah. Sangnaupangte cycle sang mai a kikoih. Khatvei cianga a tam cianga, a inn mai lamah cycle na kithu kha zel sangnaupangte a. Hong hang zel e, sangah hong hang zel. Hong tawng mang thei zel. Hi-in ah sangnaupangte zong tua dan a va ngen ta leng lah pawlkhat sangnaupangte nauciahte in ah sang mai lian hi leh siate in muh ciah nauciah a kitheih loh dia ua vengte inn mai na koih sese cih dan hong hi zel in ah. Tua leh tua dan a hong tawngtawng zel. Tua leh ni khat amah a vak a ciah lian leh a inn mai a cycle khat na om lian. A inn sung lut nai lo a hong paipih in ah hong hang buahbuah maw. Hi-in ah tua leh kei zong bangmah dawng loin sangnaupang teng kua nei ua, no zong kigengen bang hang thei lo nei ua, kua ia na cycle en manlang va khin vo ci-in. Sangnaupangte et a leh kuamah a nei lo, ko a hi lo, ko a hi lo ci. Tua leh tua inn teng nu, pi teng nu pen a inn sung a lut leh ama inn a a hawhte cycle na hi lel ta. Kei zong tua thei e, en en kai ve. Ka sangnaupangte a hi lo i cia kua hi ding ci en pah kei cia, a ve a inn ah pen, a inn ah mi lengna na hawh om tuate a, ei cianga. Tua laitak pen bang ci ding maw? Hih nidang pek a hong tawngtawng maw? Tun kei tot hun hi ta. Thuman lopi ah hong kimawhsak laitak phisin leng kingah lua hi ve. A yang phisin lo. Kitheihmawh bawl a ka om tak cianga nidang ciang a inn mai a cycle a om hang hong hang ngam nawn lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun cianga pawlkhatte pen innkuan sungah i sanggamte hi taleh, a diakdiak tangvalte hi zonga zu le sa tawh, kei le khamtheih guihtheih tawh kidiah pawlkhat ka et et tak cianga itna man a ngah ding a ngah lohna teng na hi zaw thei ahi ve. A lamet mahmah a nu le a pa, a sanggamte kiang pana itna a ngah ding khat ngah kha lo. Ahih kei leh khun luat cin a ngah ding khat ngah kha lo a, tua tawh amah le amah, kei ka nun, ka pan, ka sanggamten tua dana hong mu, tua hong ci cih tawh, tua feeling khat tawh a pai kitam mahmah hi ve. Nasep ka kipat tung cilin ah piangthak khin, Kha Siangtho zong ngah khin hi napi in ah, a yang ah hih hazatna cih hong zong nei lai. Kei tawh ka naseppih kibang piang phet dan hong hong om leh pen heh lua ka hi ve. Heh mahmah. Khatvei cianga si leh bang ut liang e maw? Ko zezen e. Tua man piangthak khin maw? Kha Siangtho zong nei khin. No kong cih nai lo aw. Tua pen zan ah ngaihsunsun leng pen, oi, kei ngah ding teng, kei met ding teng, huaten na met cin ah, tua hong ngaihsun leng pen i sin hong kham in ah zan bang kihmu thei lo. Ahi ve. Yang tua hun tak ciang thu ngenna ka hih tak ciang ah Pasian in ah, nang pen ka ta, leitung a luah ding hi lo. Ni khat ni ciang tua na zonsa leitung vanletna teng khempeuh nusia a, inn taktak hi vangam a ciah ding hi lo niam, cih thu Pasian hong telsak tak ciang ah zawhna ngah pan ka hi ve. Tua ciang kei tawh nasep a kibang hong om a leh ka huh thei leh huh. Kei a dinga lawm hoih hong suak thei ahi ve. Halleluiah. Kei nasep tawh a kibang a om hanga hong piak hang zong lau nawn lo. Bang hang cih leh kei pen leitung ciang bekah a pai ding hi lo. Ni khat ni ciang hih leitunga na ka deih mahmah teng nusia a vangam a ciah ding pa hi ing cih ka kitel cianga leitungate bangmah hi nawn lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunung kong pai lai-in ah zong 2022 Kawlngam ciah, tua tung bang pen Covid a kikhak, lockdown zawh a kihong cil, Kawlngam pang bang kuamah hong pai nai lo. Ina kei hong pai vauvau e maw. Tua pana ciah ina lawp taka ka ciah leh tua dinga kong lah, Lai Siangtho Sangwanga ka inn hong kiphauhsak. A mi bel thei, tua ma zong thum vei li vei hong phauhsak hi. Ina midang hi peuhmah lo. Kideihsak luai cianga kem ka inn a kem a zong ka paipai cia ka inn sung teng a thei. Ina amah la, khamtheih satui hong a zang thei ei cianga tua kem khong, ka inn a kem bawl ina ka giahsak lai khong a zong pen ka sum khong laklaksak ahi ve. Tua khat ina ka om loh ta cianga ka inn phauhsak. Tua zong pen a thumna maw khong, a thum veina khong dan na hi ina. Heh lua. Amah lo ngal bel om lua. Bang ci leh inn khat sungah guta lut cih pen maw, tua inn sung thu a theite bek pai ahi ve. A tua lo inn mai khawngah vante bel khat pen bel hi thei. A yang inn sung taktak phauh cih pen tua inn sung na, inn sung a tung ngeite bek ina phauh ahi ve. Tua ciang a mi pen theihsa heh lua. Ina tua le thum vei li vei bang hih tak cianga amah Covid cih khong le gamvai khong piang tak ciang pen sipuai tampi tak ciah. Ina kei bang inn mun ka neih pawlkhat pai, ka mawtaw neih teng pai. Ina sum pen a tawm pen teng 4, teng 5, teng 10 pen neih loh phamawh. Bang ci le sipuai khat ahi cianga a kisapna zuai hi na. Tua dana i kep te pawl, sawm a khat te pawl na gumang ahi ve. Ei cianga pen khat vei bek hi lo maw, thum vei li bang hi cianga pen heh lua. Ina ngaihsunsun, hih pa pen mi peuhmah leng pen a khut theih nang, a khut tua a sum gukna khut tan ding hi sa, tem tawh tansak ding. Zan thapai singkung tua khau tawh hen ding hi lian. Ina amah Covid la hi, gamvai la hi ei cia sum ngahna pen hamsa mahmah Kawlgam. Tua ei cianga sum i kisap tak cia pen tua hong guksak sum teng kiphawk zel e. Tua phawk zel tak cianga i lungsim khat hong do, en deihsak taka kem hong kahsaka inn a sam hi la hi pen a man tua teng bangci ding e a hong hih cina thangpai kei. Ena mu peuhmah leng pen lam a vak theih nawn loh nang a khe mahmah sat ding kihang cia maw, ka hih dan ding gelgel e. Ka sat dan ding gelgel. Tua ciangah inn ciah peuh leng suna pen kei khuasungah ka sangah tentan pia. Tua ciah nitak ciangah ciah tua inn ka ciah ciangah inn mai tot phialah inn mai a kihong hiam, amah hong phauh ciangah hih paren pauh man sutama tua sungah a khut thuna kongkhak hong ahi ve. Tua ciah tua dana inn a kiphauh sial pen kongkhak mante a kitamsa na om zel, a kileh kongkhak khat kikalhamsa om zel cih dan ahi ciangah inn ka tung sial pen tuni ka inn kiphauh maw cia ki-en kha den e, lunghimawh den. Inn mai lam bangmah ci kei leh uang sungah lut inah uang nung lam pan tuni inn nung lam pan tum ei tam ci leh en leuleu. Nisima tua dana inn tung siala ka inn tuni hong kiphauh ta maw cih bek tawh kipai. Sum haksat hun ciang ngaihsun leng ka sum teng laksak cinah tua sum teng pah maisa tua a mi pen deihtaka bawlsia ding. Tulaitak pen palik ngalkap cila a ki-ap thei hi peuhmah lo. Eimah man i bawl kei a leh kuaman bawlsak ding hi lo. Tua cianga zan bang a ging zaleng pen tua pang pai maw le cih bek tawh hi ta. Lungsim pen nuam thei ngei lo. Tua le tua dana om inah lungsim la nop lo, e la van kikpi dana ki-om. Inn ciah siala tuni ka inn kiphauh maw cih bek tawh kalsuan den inah. Tua le pongmana kikhawm zel inah nikhat worship kikhop laitak inah Pasian inah hong phawksak inah bang tawh bang theisak hiam cih leh tua na inn hong phauhsak, na sumte, na neihsate hong laksakte dinmun na hih loh, tua nu tua pa na hih loh mana lungdam ko in cih khat. Tua pana lungdam ko thei nambat khatah. Tua ciangah tua pana khatvei Pasian a sin kahsak leuleu inah maisak ding. Olvel lo. Maisak ding cih pen lungsim takpi tawh maisak ding. Inn thum vei li vei ong phauhsak. Sum tampi tak ong guksak. Maisak ding cih pen ol lo. Ahi hang tua dan hun ciangah i sungah ci le sa le i sungah kha pen kuan zo ding cih a nih a kidemdem hi ta. Kua zosak ding hiam cih thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangah khitui mah tawh a mina lo inah Jesu min tawh kong maisak hi. Bangmah hong ci nawn lo ding. Bangzah ta maisak ding kisamsa hiam cih leh Pasian inah khatvei ka inn hong phauh kik zonga hong maisak veve ding hing ka cih ciang kei le kei suahtakna kingah pan. Halleluiah. Tua zawh ciang zong hong pai nawn lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ol bel ol lo. Ahi hang mi khat Jesu itna laka na maisak a leh a suakta masa pen nangmah na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua zawh cianga denga ka zi neih ding khawng hong piangto hi mawk ahi ve. Khanggui hong khelsak Pasian hi. Halleluiah. Jesu i ngah phet leh a vekpi hong kikhel ding hi lo a, step by step a i khel tohtoh ding, i breakthrough i ngah tohtoh ding hong om ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Jesu inah a vekpi ding sepsak hi napi inah nang koi um a, bang tel a, bang muang a, bang thu pom na hiam, tua na pom na tantan pen na sungah kilamdangna hong piang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga khang kizom a thupha ngah theih nang cih pen khanggui kikhel loh phamawh ahi ve. Bang hiam cih leh, bang hanga zi neih sawm lo kei hiam cih leh, innsung thu a hoih lo a ngen na ci kei un la. Ka pate unau teng ka et tak cianga, ka pate na ta pasal bel nei napi inah, ahi hang a tu ding, ahih kei leh a khang zom ding cih pen tu dong om thei lo ahi ve. Ka pate unau sungah ka u, Tawan Guai ci mai ni, tua ka ute khawng zong pen zi nei inah ahi hang lemkhol lo cih dan, zi a nei hanga khang kizom ding dan khat pen om thei lo ahi cia pen hamsiatna khat om cih pen tel ka hi ve. Tua hi cianga kei a zong pen tua pen lem zo nawn lo, a zo nawn lo hi ngei cia kei bang let a miau khin. Ahi hanga ci le sa le Pasian deihna hong kilai laitaka Pasian deihna i zawhsak tak cianga Pasian inah khanggui hong khel a, khang kizom ding thupha hong piangsak hi mawk hi. Halleluiah. Tua Topa khatvei khut beng inah pahtawi khawm ziahziah ni. Tua bek tham lo, sipuai khawng sep tak cianga bangmah i hih loh hanga hong a za pen tam mahmah. Nungkuma zong ka Facebook khat hiah siate hi ta leh hih lai-a lawm le gual tampi tak, leitung gam tuamtuama tampi takte tawh ka ki-friend na Facebook ka sang khat bang pen hong ki-hack-sak ahi ve. A hack bang pen a sian mian mahmah. Tun a dang Facebook te zong ki-hack-sak hi napi inah hong ki-hack-sak leh pen a password laih ding hong ke masa hamtang. Tua Facebook pen a sian mian cih taka mian a password a laih, a email teng phone number te a kilaih zawh ciang bek kikhel ei cih hong ke pan ei ciang bangmah kihih thei nawn lo. A pai hi ta. Cihzah dong cianga hazatna tam mahmah. A mimal mahmah a zong pen hih nasepna hi ta leh kei mimal tungtawna, ci mai leng hong haza cih hong tua dana hong langpang om ahi ve. Kiheh lua. Ahi hang Pasian tawh kizoma worship bawl tak cianga Pasian inah tuate maisak ding. Nidanga pen awlmawh lo. Ahi hang Pasian i deih pen tua ei hong langpangte pen awlmawh lo a koih ding ciang bekah hong deihsak lo inah thu ngetsak ding kisam cia Pasian hong hilh ahi ve. Halleluiah. Ol lo hi, ol lo. Bang tawh kibang hiam cih leh meima nei a, tua meima hawng a kibelh laitak, tua meima hawng i latkhiat mah banga na cian muh cih khat pen om ahi ve. Tua pen Late lai-at pan khitui luanga a tuh ding khaici a pom hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah khang kizom thupha cih pen en thupha i cih tak cianga a sum le a pai cih bek hi lo. tua dan mah sai lianpi nei ding Pasian in hong deihsak ahi ve. Halleluiah. Hih Mali pan nuamsa, US tun ciangah a panna pan pan kik ding ci hi lo. Halleluiah. Pasian nasemte, i taten zong khang kizom a Pasian nasem thupha ngah ding. Halleluiah. Halleluiah. I nu le i pa pen khuasungah upa hausa, i tate pen gam makai suak ding. Khang kizom thupha a pen nuam. Bang ci leh Pasian in ah pen hih Abraham-te a teel tuam pen tua khang kizom thupha a piak nuam in ah a teel ahi ve. Halleluiah. Ahi hang tua khang kizom thupha ngah theih nading cih pen Saul-te dan a hi pakpak, Pasian aw a zak loh ciangah aisanteite kiangah pai cih tawh tua tawh kingah lo. Hamsa ta leh a hamsat hun a Pasian zong, nopsa ta leh a nopsakna tawmvei mangngilh a Pasian mah hun pia ahih teh maisak ding a kisam leh nang hong langpangte a dingah thu na ngetsak zawh ni pen suahtakna na ngah ni, na khanggui kikhel ning hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in tua itna in zawh loh nei lo ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah innkuan sungah i tate ei deih bangah piang lo, ei deih bang hi lo cih om a leh, JM Pau puten zong a zat ngei hi inah, ama i thungen zong za ngei ning. Amau zong a zat, ken zong zat ka kipat bang hiam cih leh, i ta ahi hang, i zi ahi hang, ei hanga heh ahi zonga, kei hanga heh lo ahi zonga pen hehna khat om leh pen keiman thum masa ding. Maisakna sungah na lamdang hong piang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu itna khahkhiatna tawh na lamdang a sem dingte ahi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei vekpi-in ah dingto ni. Khatvei Topa itna lungngai khawm ni inah, i nuntakna suahtakna ngah thei lo, ei le ei kihenhen, khat tungah lungsim kinga den, a mawhna maisak zo lo i om a leh tuni-in na maisak nuam hiam? Ama mawhna ahi lo, ei leitung mite khempeuh i mawhna pua a, singlamteh tungah mihing mel a pua nawn lo Jesu in amah a sat a bawlsiate zong thu ngetsak zo lai. Tuni-in nang le kei hong gum bek tham lo a, ni khat ni ciang a van hauhna gamah hong lutpih lai ding cih tel lecin, hih tawmvei leitunga nuntak sunga i lawm i gual, innkuanpihte tawh ki-it liailiai a i om ding cih pen Pasian in hong deihsak ahi ve. Tua Jesu a nei bek hi lo a, itna, ama itna khahkhiat a, na lamdang a bawl dingin ah Topa'n hong sapte i hi hi. Singlamteh tul gemgam ci-in ah tua Topa khatvei mis phat khawm in ah, Topa itna lungngai ding hi hang. Tuni-in ah kua tungah mawhmaina pia nuam ni hiam? I nuntakna i khanggui kikhel a na lamdang piang theih nading hi. Singlamteh tul gemgam, gentheihna, maizumna lim ahi. Amen. Tua khuapi ka it hi, leitung bukpi tam ding, ka it huai pen Pa hong sihna hi. Halleluiah. La baraka shara baka baka. Zona bik paka tut sawmate. Amen. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Khang lukhu ka senna i mate. In tua singlamteh a thusi. Halleluiah. Hola, tuni-in ah mawhmaisakna bawl nuam ing ci-in ah Pasian mai-ah pulakna ki-apna deihte in ah a mai-ah hong pai un. Mawhmaisak ding kitangsangte pulak ding hi hang. Topa lamdang suahtakna hong pia ding hi. Halleluiah, amen. Hola, baraka shara pa pa pa. Tua pua ding hi. Amen. Tua singlamteh, tua singlamteh ken gim ngei kei ni. Zona bik paka tut sawmate. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Khang lukhu ka khenna i mate. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak ding hi. Sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong panna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken gim ngei kei ni. Zona bik paka tut sawmate. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Khang lukhu ka khenna i mate. Ute naute, i nuntak khang khat cih pen tomno sung bek hi. Tua hun sungin khat i mawhna maisak lo. Bang hanga maisak ding ka hiam ci-in ah ei le ei om om lai ding hi. Jesu in eite mawhna hong maisak a, hong maisak bek tham lo a, vangamah a hauhna hong luahsak lai ding. Amen. Tua teng phawk in ah, tua Jesu itna hanciam a na khah leh, Topa Jesu in Peter kiangah, "Kei nong it hiam?" ci-in ah dong hi. "Kei nong it hiam? Kei nong it hiam?" ci-in ah thumvei dong hi. Thumvei a nialna a thukkik hi zaw lo a, Peter a nuntak hun a cian lai tengah tua Jesu itna tawh na a sep theih nanga a kician nadinga nong it takpi hiam ci-a a dong hi zaw hi ve. Tua itna in ah a tawpna Jesu a dinga singlamteh tungah kibung bulet a sih ngamna dongah paipih hi mawk hi. Mite i hong gensiatna leltak tawh, mite i hong genna kammal khat tawh, tua tungah leitung vai-a khasiathuai mah hi. I hih lohna khat hong kimawhsak khasiathuai mah hi. Ahi zongin na kilempih loh na innkuanpihte, u le nau, na meltheih na lawmte, tua na kilem lohna tungah lawm aw, nau aw, ta aw, hong maisak ing na cih a leh na cih ni ni-a na tungah na lamdang hong piang ding hi mawk hi. I tate gamta sia ci-a na tottot a leh hong sia tektek zaw ding a, ahi hang Jesu itna laka mawh maisakna hong maisak ing na cih a leh tua Jesu itna a mu peuhpeuh in kuaman nial zo lo ding a. Eite lametna sanga amau nuntakna hong kikhel zaw ding hi. Hamsa mah hi, hamsa mah hi. Ahi hang a hamsa penpen Jesu in hong sepsak khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khatvei pahtawina lungdam ko khawm ziazia ni. Halleluiah. La ma ri ke sha ra pa pa pa. Ho la ma ri ke sha ra pa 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 pa. Ho sa ra ke sha ra pa pa pa. Ho la ma ri ke sha ra pa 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 pa. Santre ke sha ra pa pa pa. Ho la ma ri ke sha ra. Santre ke sha ra pa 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 pa. Ho la ma ri ke sha ra. Ho la ma ta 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 ta. Oh, oh. Sara la ma ri ke. Oh, oh. La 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 ma re he. Sara pa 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 pa. Oh, oh. Santre he. La ma ra ka sha ra pa pa pa. Oh, oh. La ma ra ka sha ra pa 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 pa. Oh, oh. La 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 ma re. Santre he. La ma re ke sha ra pa pa pa. O la ma ra ka she. La ma re ke sa ra pa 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 pa. Oh, la ma re ke le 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 ke sha ra pa pa. Santre la ma re ke she re ke sa ra pa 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 pa. Oh, la ma re ke sha la pa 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 re ke sa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, tuni nong pulak kammalte lungdam thu kong ko hi. Amen. Tuni-in mawhmaisak dinga hanciam a khensat na tate gualzawhna hong pia ngiat ta in. Amen. A sup a baina teng khempeuh a zahsakin lohsak kik ngiat ta in. Amen. Damna pan, damna kitangsam na tate tungah dam paisuakna thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Leibatte tawh nangman kipelhsak ngiat ta in. Amen. Amen. Suan le khak neih theih lohna ahi zongin, khang kizop theih loh dinga khaktante a khanggui kikhel nang hisak ngiat ta in. Amen. Ma bingin mailamah bang sem ding cih thei lo a, hih ciang tawh ka leitung nuntakna bei ding maw ci-a lamet beite dingin lampi thak kihon nang hisak ngiat ta in. Amen. Na pawlpi tu ciang dong nong cing nong kem a, nisimin nuntakna tuite nong luangsak a, na lamdangte nong bawl den na lungdam thu kong ko hi. Amen. Nangman mimal kim siate makaite thupha hong pia ngiat ta in. Malaysia gam a ding thupha hong hisak ngiat ta in. Amen. Na tate nangman zang a hong hi lai ngiat ta in. Amen. Ngilngei kei ni. Sawlna mitpha ka tut sawm a teh. Tua singlamte ka lo lenlen ding. Bang lo khuk a khetna i mate. Topa thumanpha tuzan in ah Sia Sing tungtawnin kote laizangah hong luikhia in mimal khat kim a nung pen pan a mai pen dong hong hopih in ah suahtakna, mawhmaisakna, khanggui kizom thupha ka ngah theih nadingun thusim kote laizang hong luikhia Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Tuni a kipanin na tate mawhna tawh kisai-in midangte mawhna ka kep khak uh om leh Topa ka suahtak zan hong hisak ta in. Amen. Ciaptehna panin a Jesu min tawh kiphiatkhia ta hen. Amen. A masa lam nate phawkin nei nawn ken. Hun lui laite ngaihsun nawn ken, nang a dingin lam thak kong bawlsak khin zo hong ci Topa na kammal hong suaisak ta in. Amen. Lungdam ung ei Pa, tuzan in a Sia Sing zong a sep a bawlna Kawlgam ah ministry-te a kipanin ah a zi a tate mimal khat kim a innkuanpihte tungah na hehpihna thupha na kicingsak semsem ta in. Kote zong ama tungtawn a nong luikhiat khang kizom thupha innkuan mimal bangkua kim a ngah na tate hong hisak ta in. Jesu min suangin lungdamna khempeuh gawmkhawmin na maipha zongin thu hong ngenkhawm a nungta ka biak ka Pasian aw.